Kedatangan lagi Samsung S23 Ultra dengan kendala kaca layar pecah bagian samping. Kemarin kedatangan pelanggan datang membawa Samsung S23 Ultra dengan kendala layar pecah bagian samping. Dia sudah panik, takut harus ganti full LCD yang harganya jutaan. Tapi setelah kami cek, ternyata LCD-nya masih nyala, masih responsif, berarti cuma kaca luarnya saja yang pecah. Solusinya, ganti kaca aja ya, bukan LCD-nya. Untuk estimasi pengerjaannya sekitar 2-3 jam. Untuk yang datang ke toko bisa ditunggu saja ya. Ini hasil dari pergantian kaca, sudah rapi, sudah mulus semua tanpa ada kendala apapun. Terima kasih.